Croeso i'r ysgol addysg Caerdydd. Dyna gyda ni. Dyma undeb o wylwrs. Mae modd astudio ystyr eang o feudwylau trwy gyfrwng Gymraeg yn Ysgol Addysg Caerdydd. Mae'r dosbarthiadau Cymraeg yn llai o ran maint, ac felly mae amgylchedd cyfforddus i drafod a gofyn cwestiynau. Mae'n dylithwyr yn cynnig cynnig iaith yn wythnosol, sesiwn hwyliog i godi hyder myfyrwyr yn y Gymraeg. Da chi'n dod i nabru'ch darlithwyr a'r cydfyrwyr yn dda. Ac yn ffordd hawdd yn gwneud ffrindiau newydd. Os ydych am astudio astudiaethau addysg ar Gymraeg, mae ysgoloriaeth gwaith 1000 o bunnoedd y flwyddyn ar gael i chi. Am fwy o wybodaeth ewch i wefan Met Caerdydd neu gwefan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Dwi wedi datblygu fy sgiliau cyfathrebu, darllen a sgwennu yn y Gymraeg ers dechrau yma yn Met Caerdydd. Os ydych chi am astudio trwy gyfrwng y Gymraeg yn Ysgol Addysg Met Caerdydd, mae ysgoloriaeth werth 250 o bunnoedd ar gael i chi. Mae mwy o wybodaeth ar yr ysgoloriaeth ar gael ar wefan Met Caerdydd. Dewch i Met Caerdydd!